وعد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى جميع المسلمين الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Para hadirin ingkang kawula hormati, ingkang dimuliakan oleh Allah. Sehat sedanten nggih? Siam sedanten nggih? Alhamdulillah. Para hadirin Bapak Ibu ingkang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah kita patut bersyukur kepada Allah. Kita dikumpulkan di tempat yang mulia, di majelis yang mulia, untuk bersama-sama beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk bersama-sama mendalami, mengkaji syariat-syariat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga barokah dari majelis yang mulia ini, kita dipanjangkan umur kita, aib-aib kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala, rizki kita dilancarkan, dimudahkan segala urusan kita, dan semua amal ibadah kita terutama di bulan puasa Ramadan ini diterima oleh Allah, dan anak-anak cucu kita dijadikan anak yang soleh-solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak ibu hadirin ingkang kawula hormati, mengawali kajian kita pada sore hari ini, kita akan mengkaji tentang kitab Al-Anwarul Bahiyah. Al-Anwarul Bahiyah niki ingkang dikarang kalian Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasani. Nanti kepireng mboten? Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Beliau niku tokoh ulama Sunni Ahlu Sunnah wal Jamaah ten Mekah. Termasuk beliau niku gurunipun Yai Umar Toha, Yai Abdullah Fakih Langitan, Mbah Hasim. Beliau nate belajar kalian Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasani. Beliau niku termasuk tokoh ulama besar di Mekah, tokoh ulama Ahlu Sunnah wal Jamaah. Nah, banyak karomah-karomah beliau dari Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Beliau mengarang beberapa kitab juga, diantaranya adalah kitab Al-Anwarul Bahiyah yang nanti kita kaji pada sore hari ini. Al-Anwarul Bahiyah ini tentang Isra Mi'raj baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, banyak karomah-karomah yang dimiliki Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasani. Abuya niku nate mau dibunuh oleh tukang sihir. Niki salah setunggale karomah Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Beliau niku nate dibunuh, disuruh oleh seorang raja. Raja menyuluh tukang sihir kangge bunuh Abuya Sayyid Muhammad. Pas wekdal badhe
membacakan mantra-mantra niku nggih Pak Bu nggih badhe membacakan mantra-mantra niku sing tukang sihir niki nggih istilahipun mriki nggih dukun ngoten nggih tukang sihir niki kok ketiduran ketileman sederenge maos mantra-mantra niku kangge membunuh Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Dalam mimpine tukang sihir niku wau ditekani kalian tiang berbaju putih gede. Sanjang dateng tukang sihir niku wau. Awakmu kate mateni Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Iya, saya diperintahkan oleh seseorang. Sanjange tukang sihir wau ngoten. Akhirnya kalau kamu berani membunuh menyihir dari Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki, nanti kamu yang akan saya bunuh. Seperti itu. Akhirnya sak mantune disanjangi kados ngoten, langsung tangi, Pak. Langsung tukang sihir niku langsung jerangkalan tangi. Setelah bangun, akhirnya beliau langsung oleh hidayah oleh Allah tidak berani menyihir Abuya Sayyid Muhammad. Lah ini diketahui oleh Abuya ketika tukang sihir tadi itu langsung memohon maaf kepada Abuya. Sanjang datang Abuya kalau tadi itu disuruh oleh fulan oleh raja seperti ini untuk menyihir panjenengan, untuk membunuh panjenengan. Tapi tadi saya ketiduran dan bermimpi ada orang besar putih ingin bilang ke saya kalau saya jadi membunuh sampean maka sampean akan saya bunuh. Akhirnya ya dengan itu saya meminta maaf kepada engkau ya Sayyid Abuya Muhammad Al-Maliki. Tapi dengan entengnya Abuya hanya tersenyum. Ya semoga Allah mengampuni dan memberi hidayah pada orang yang menyuruh kamu. Banyak karomah-karomah yang dimiliki oleh Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Dan banyak juga ulama-ulama yang di Indonesia ini juga belajar dari Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki juga. Nah itu diantara dari karomah-karomah Abuya Sayyid Muhammad Al-Maliki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nerangake tentang Isra Mi'raj. Pundi sih dalil ingkang nerangake Isra Mi'raj niku? Ten gene Al-Qur'an niku dijelasaken Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ini ingkang jelasaken tentang Isra. Pundi ingkang jelasaken Mi'raj? Dan Al-Qur'an nggih dijelasaken walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Lah ini ingkang bilih kok panjenengan ditangkleti. Lah Isra Mi'raj niku napa kok? Nggih. Ana ta dalile Isra Mi'raj niku? Wonten ten Al-Qur'an dijelasaken niku kala wau. Dalam peristiwa Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu nggih yang dimuliakan oleh Allah, dalam peristiwa baginda Isra Mi'raj, baginda itu menemui beberapa peristiwa aneh yang terjadi dan dilihat oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, sebelum beliau menemui beberapa peristiwa itu, lah baginda itu ditemui oleh malaikat Jibril. Nah, di sini dijelaskan. Bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri 'indal baiti. Nah, di sini tatkala baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berada di Hijr Ismail, yang mana Hijr Ismail itu berada di sisi Baitullah di Mekah sana. Lah, ketika baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu berbaring di sana, yang mana juga beliau itu ditemani oleh dua sahabat, yaitu Sayyidina Hamzah
dan Sayyidina Ja'far. Ketika beliau itu berbaring layeh-layeh, beliau itu didatangi oleh malaikat. Lah tiba-tiba baginda tadi itu didatangi oleh malaikat. Malaikat siapa? Malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Id ata Jibrilu wa Mikailu wa ma'uma malakun akhar. Ya. Jadi tiba-tiba ketika beliau tadi berbaring layeh-layeh, beliau didatangi oleh malaikat Jibril dan Mikail. Setelah beliau didatangi, beliau dibawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ke sebuah tempat. Nah, di sini. Fahtamalahu ala hatta ja'u bihi Zamzama. Nah, beliau dibawa oleh malaikat Jibril dan Mikail tadi di suatu tempat yang mana tempat itu adalah ke telaga Zamzam. Jadi beliau tadi didatangi oleh malaikat Jibril dan Mikail, terus dibawa malaikat tadi baginda Nabi ke kemana? Ke telaga Zamzam. Ya. Yang mengeksekusi beliau pada kejadian ini itu malaikat Jibril itu membelah dada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika beliau dibelah oleh malaikat, dibawa baginda ke telaga Zamzam, yang mengeksekusi bagian ketuanya, bahasanya seperti itu, ketuanya ini malaikat Jibril. Beliau yang membelah dada baginda Nabi Muhammad SAW mulai dari leher sini sampai ke perut. Dikeluarkan hati beliau dan dicuci oleh malaikat dengan air Zamzam. Nah, terus lalu setelah dibedah tadi oleh malaikat Jibril, terus dibawa air Zamzam tadi oleh malaikat Mikail. Terus dibersihkan, dikeluarkan hatinya, dibersihkan sampai 3 kali oleh malaikat Jibril dan juga malaikat Mikail dengan air Zamzam sebanyak 3 kali. Terus diisi dari perut-perut baginda tadi diisi dengan apa? Dengan iman, dengan diganti dengan sifat-sifat terpuji oleh malaikat Jibril tadi. Terus sifat-sifat yang tercela, meskipun dalam diri baginda itu tidak ada sifat tercela ya. Dalam keterangan yang lain ini baginda tidak memiliki sifat-sifat tercela. Tapi dibersihkan, intinya dibersihkan oleh malaikat Jibril dan Mikail. Setelah tadi sudah dieksekusi, setelah sudah dibersihkan semuanya hati baginda Nabi Muhammad SAW, ditutup oleh malaikat Jibril. Terus dikasih setempel yang namanya khotamun nubuwah, dikasih setempel oleh malaikat Jibril. Nah, setelah sudah terjadi peristiwa itu, baru baginda diajak kemana? Disuruh dibawa oleh malaikat Jibril lagi dengan menaiki yang namanya seekor buruk. Nah, apa itu buruk? Makanya di sini summa utiyal bil buruk musrojan muljaman. Jadi kemudian baginda itu dibawa oleh seekor buruk, disiapkan dengan pelana dan tali kendali yang ada di kepala buruk tadi. Jadi malaikat Jibril sama Mikail tadi membawa buruk tadi untuk ditumpangi oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan ngertos buruk mboten, Pak? Jenengan ngertos buruk mboten? Kalau ten mriki buruk niku dabatun abyadu tawilun fauqal himari wa dunal bagli. Buruk niku seekor binatang yang berwarna putih. Berwarna putih lebih besar dari keledai. Nek keledai ngertos nggih? Keledai niku kados kerbau ngoten lho. Kados nggih keledai. Lah niku mboten lebih kecil, lebih besar dari keledai, tapi lebih kecil dari bugli.
Bagli. Bagli niku campuran antara kuda dan keledai. Jadi tengah-tengah. Buruk niku kados mekaten. Terus setelah tadi baginda naik, tapi sebelum baginda naik ini ke buruk, buruk niki aslinya larinya lincah, Pak. Nggih. Buruk niki pandangannya niku tajam. Jadi apa yang dituju kok sana niku langsung mencolote cepet tinggi. Jadi kakinya itu saged apa bahasa yang ngoten niku? Saged mencolot adoh buruk niku. Lah buruk niki nggadah sayap di bagian punggunge. Jadi wonten sayape buruk niku. Lah saderenge beliau naik niku saderenge baginda naik niku buruk niku polahe wakeh, Pak. Mencolot mriki akhirnya ditegur karo malaikat Jibril. Ala tasyahyi ya buruk fa wallahi ma raqiba khalqan akramu 'alallahi minhu. Apakah engkau tidak malu wahai buruk? Siapa yang nanti akan naik pada punggungmu? Enggak sungkan sampean dengan orang yang mulia ini yang akan menaiki panjenengan. Buruk ditegur karo malaikat Jibril tadi. Akhirnya setelah itu buruk dengan merasa sangat habis ditegur tadi itu merasa malu dengan sifatnya tadi. Setelah itu baru tenang. Buroke wau tenang, baru baginda naik ke buruk kalau wau. Nah, buruk niku memang kendaraan baginda sebelum baginda Nabi memang sudah kendaraan-kendaraan sahabat-sahabat terdahulu. Kalau di sini ngoten, nggih. Lah, setelah tadi fantalaqa bihi Jibrilu wa huwa an yamini wa Mikailu an yasarihi. Lah, maka berangkatlah malaikat Jibril wau membawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan buruk tadi. Lah, Jibril niku berada di sebelah di kanannya buruk. Lah, Mikail niku di sebelah kiri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, yang malaikat Jibril yang Mikail ini mengawasi bagian di pijaan kaki baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La fasaru hatta balaghu ardon dzata nakhlin. Lah mereka berangkat menuju tempat-tempat yang diperintahkan oleh Allah untuk membawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama di mana? Yang pertama di sini. Jibril memerintahkan tadi di tempat ketika itu di kota Madinah. Lah faqala lahu Jibril inzil fasolli hahuna. Lah ketika itu berjalan untuk membawa baginda tadi ke tempat yang belum pernah baginda Nabi pergi, sehingga beliau itu sudah sampai di satu tempat yang di tepatnya itu di tanaman pohon kurma. Terus malaikat Jibril tadi itu memerintahkan kepada baginda Nabi Muhammad SAW untuk turun, dan malaikat Jibril berkata inzil fasolli hahuna. Lah turunlah engkau baginda dan sholatlah, sembayanglah di sini. Lah ketika tadi sudah sampai di suatu tempat yang belum pernah baginda Nabi datangi, setelah sudah sampai baginda disuruh turun. Setelah turun, malaikat Jibril memerintahkan baginda untuk sholat di tempat itu. Setelah sholat, malaikat Jibril tanya kepada baginda, tempat apakah ini wahai malaikat Jibril? Baginda Nabi bertanya kepada malaikat Jibril. Lah, malaikat Jibril menjawabnya bahwasanya tempat yang kamu tempati untuk bersolat tadi itu adalah di sana nanti akan menjadi tempat hijrah bagimu. Jadi tempat ingkang wau ditempati kangge solat baginda niku adalah Thayyibah. Thayyibah niku Madinah. Yang mana Madinah tempat
beliau nanti akan hijrah di sana, dan tempat nanti di mana baginda Nabi Muhammad SAW nanti dimakamkan di sana. Itu adalah tempat yang pertama. Setelah itu melanjutkan perjalanan lagi. La fantolakul buraq yahwi bihi yadau hafirahu haitsu adraka tarfuhu. Terus pergilah buruk tadi dengan dengan keadaan yang tenang tadi, membawa lagi baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlabuh sekarang. Nah, terus Nabi disuruh lagi disuruh oleh malaikat Jibril untuk turun. Inzil fasolli hahuna. Lah, disuruh turun oleh malaikat Jibril. Turunlah engkau di sini, wahai baginda Nabi. Terus baginda diperintah malaikat Jibril untuk sholat. Nah, sama tempat-tempat ini baginda disuruh turun, diantarkan ke tempat-tempat yang beliau belum pernah singgahi, belum pernah beliau datangi. Terus beliau dihentikan di tempat-tempat itu, disuruh sholat. Setelah melakukan sholat, beliau ditanya oleh baginda, oleh tempat apakah ini wahai malaikat Jibril? Lah, yang kedua ini dijawab oleh malaikat Jibril. Ini adalah kota Madian. Kota Madian niku yang mana di situ ada sisi pohon. Di situ adalah Nabi Musa alaihissalam berteduh. Jadi tempat yang kedua, tempat yang pertama tadi di Madinah, di Thaibah. Yang kedua yakni di kota Madian. Kota Madian itu tempat Nabi Musa alaihissalam berteduh. Terus Buraq melakukan perjalanan malih, Pak, nggih. Melakukan perjalanan malih terus dihentikan di salah satu tempat malih. Lah, ingkang ketiga niki diturunkan oleh malaikat Jibril datang Gunung Tur. Nah, nggih. Malaikat Jibril menyuruh malih datang baginda untuk turun. Inzil fasolli fafa'ala thumma raqiba. Nah, turunlah dan sholatlah, kemudian naik lagi kembali ke Buraq. Untuk yang ketiga ini beliau adalah dibawa pergi oleh malaikat Jibril ke Gunung Tur. Gunung Tur niku tempat munajahnya Nabi Musa alaihi salam. Jadi ketika peristiwa Isra tadi itu, Isra Mi'raj beliau baginda itu dibawa oleh Buraq, dibawa oleh malaikat Jibril Mikail dengan membawa Buraq tadi yang ditumpangi ke tempat-tempat yang belum pernah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sana, ya belum pernah beliau datangi. Yang pertama tadi di Madinah, di kota Thaibah. Yang kedua di Madian. Terus yang ketiga di Gunung Tur. Terus yang keempat adalah di kota Baitul Lahmi. Nggih. Lah, kota Baitul Lahmi niku tempat kelahirane Nabi Isa alaihi salam. Lah, di situ kemudian baginda disuruh turun oleh malaikat Jibril, dan sama inzil fasolli fafa'ala summa raqiba. Disuruh turun baginda Nabi besar Muhammad SAW dari Buraq, terus disuruh sholat. Terus baginda, malaikat Jibril tanya kepada baginda, tahukah tempat apa ini yang engkau tempati untuk sholat tadi? Nah, dijelaskan oleh malaikat Jibril bahwasanya yang tempat yang engkau sholati tadi yang keempat ini adalah kota Baitul Lahmi. Kota Baitul Lahmi niku kelahirannya Nabi Isa alaihi salam. Nah, dari kejadian peristiwa-peristiwa itu beberapa tempat yang didatangi oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW untuk melakukan sholat tadi. Setelah itu melakukan perjalanan malih, karena memang lama nggih perjalanannya itu, melakukan perjalanan malih. Perjalanan niki sakniki baginda Nabi itu diganggu oleh jin ifrit. Nah, ketika perjalanan ini peristiwa Isra Mi'raj ini, baginda niki diganggu oleh jin ifrit.
Wa bainama huwa yasiru 'alal buraq. Nah, terus tatkala baginda tadi melakukan perjalanan malih mengendarai buraq, idz ra'a ifritan minal jinni yatlubuhu bi syu'latin minan nari. Nah, tiba-tiba beliau itu dilihat oleh jin ifrit. Jin ifrit. Jin ifrit niku nggih bangsa jin-jin niku nggih rajanya jin niku nggih. Lah, jin ifrit wau niku ngejar baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jin ifrit niku wau mbeto obor api niku Pak. Lah, setiap kali Nabi menoleh ke belakang niku jin ifrit tadi itu terlihat koyok marah ngono. Koyok awake niki wis dengan wajah sing, karena memang jin ifrit seperti itu ya. Kayak jadi mureng-mureng panah merah kayak gitu. Ketika beliau menleloh ke belakang, maka malaikat Jibril tadi itu berkata kepada Nabi, "Maukah engkau saya ajarkan supaya nanti ada doa supaya nanti bisa ketika kamu bacakan nanti jin ifrit tadi itu akan sirna dan terpadam obor yang dibawa oleh jin ifrit tadi." Jadi ketika perjalanan Isra Mi'raj tadi beliau itu diganggu oleh yang namanya jin ifrit. Jin ifrit meniku wau beto obor, Pak. Nggih, beto obor. Lah, ketika itu langsung malaikat Jibril itu tanya kepada baginda Nabi besar Muhammad niku, "Maukah engkau tak ajarkan doa supaya ketika nanti kamu baca doa yang nanti jin ifrit ini akan mati, sirna, dan obor yang dibawanya akan mati, lenyap." Nah, doa apa seperti itu? Apa yang diajarkan oleh malaikat Jibril? Nah, di sini doanya adalah a'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammati allati yujawizuhunna barrun wala fajirun min syarri ma yanzilu minas samai wa min syarri ma ya'ruju fiha wa min syarri ma dzar'a fil ardi wa min syarri ma yakhruju minha wa min fitnatil laili wan nahari wa min tawarikil laili wan nahari illa tariqan yatruhu bi khairi ya rahman. Diajarno iku mang dungane dawa, Pak, nggih. Tapi nggih baginda ya langsung apal, baginda Nabi nggih sekali diucapkan diajarkan nggih langsung paham, langsung apal nggih. Dungane niku ketika tadi sudah diucapkan diajarkan oleh malaikat Jibril, ya seketika itu langsung jin ifrit tadi langsung sirna nggih. Lah niku perjalanan baginda Nabi besar Muhammad, salah satu peristiwa yang dilihat dan dialami oleh baginda ketika Isra Mi'raj sallallahu alaihi wasallam. Nah, masih banyak peristiwa-peristiwa di sini ketika beliau melakukan Isra Mi'raj niku. Nggih. Sampun. Kasih. Oh, sampun. Oh, nggih. Insyaallah benjing kula terusaken malih kajian kangge kitab Anwarul Bahiyah, masih tetap tentang Isra Mi'raj baginda Nabi besar beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, banyak peristiwa-peristiwa di situ. Termasuk juga besok itu beliau itu nanti ada melihat ketika perjalanan ono harum sing wangi iki minyak apa? Kok ada bau yang sangat harum banget. Nah, itu besok insyaallah akan dilanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.